Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. elle va à Nice. Le soleil brille. Marie est контент. Elle regarde le paysage. Les arbres passent vite. Elle lit un livre. Puis, elle s'endort. Elle dort profondément. Le train s'arrête. Marie ouvre les yeux. Oh non. Où suis-je Ce n'est pas Nice. Elle a manqué son arrêt. Elle descend du train. La gare est petite. Il fait déjà nuit. Marie est un peu perdue. Elle doit trouver un hôtel. Elle voit une lumière. C'est un petit hôtel. Le nom est Le Rêve. Elle entre timidement. Un homme est à la réception. Il a un grand sourire. Bonjour, dit Marie. Je cherche une chambre. Pour une personne. Pour une nuit. L'homme parle vite. Marie ne comprend pas tout. Elle essaie de répéter. Chambre simple Demande-t-elle. L'homme rit gentiment. Oui, une chambre simple. Au deuxième étage, Marie reçoit la clé. La chambre est petite, mais très propre. Il y a un tableau étrange. Un chat avec des lunettes. Marie sourit. C'est une drôle d'aventure. Elle dort bien. Marie aime voyager. Marie aime voyager. Elle prend le train. Elle va en Aujourd'hui, elle va à Nice. Aujourd'hui, elle va à Nice. Le soleil brille. Le soleil Marie est contente. Marie est Elle regarde le paysage. Вона дивиться на пейзаж. Les arbres passent vite. Дерева пролітають швидко. Elle lit un livre. Вона читає книгу. Puis, elle s'endort. Потім вона засинає. Elle dort profondément. Вона спить глибоко. Le train s'arrête. Потяг зупиняється. Marie ouvre les yeux. Марі відкриває очі. Oh non. Оні oh, Où suis-je? Deya. Ce n'est pas Nice. Ce n'est Nitzsa. Elle a manqué son arrêt. Vona proposte la soyeuse au Elle descend du train. Vona schode d'spocha. La gare est petite. Vokzalma Il fait déjà nuit. temno. Marie est un peu perdue. Marie est trop Elle doit trouver un hôtel. Вона повинна знайти готель. Elle voit une lumière. Вона бачить світло. C'est un petit hôtel. Це маленький готель. Le nom est Le rêve. Назва Мрія. Elle entre timidement. Вона сором'язливо заходить. Un homme est à la réception. Чоловік на рецепції. Il a un grand sourire. Він має велику посмішку. Bonjour, dit Marie. Доброго дня, каже Марі. Je cherche une chambre. Я шукаю кімнату. Pour une personne. Для однієї людини. Pour une nuit. На одну ніч. L'homme parle vite. Чоловік говорить швидко. Marie ne comprend pas tout. Марі не розуміє всього? Elle essaie de répéter. Вона намагається повторити. Шамб? Однокімнатний номер. Demande-t-elle. Питає вона. rit gentiment. Чоловік лагідно сміється. Oui, une chambre simple. так, однокімнатний номер. Au deuxième étage. На другому поверсі. Marie reçoit la clé. Марі отримує ключ. La chambre petite. Кімната маленька? Mais très propre. Il y a un Il y a un tableau étrange. des lunettes. Il y un chat avec des lunettes. Il y Marie sourit. sourit avec des C'est une drôle d'aventure. Elle dort bien. Vona dobre Marie aime voyager. Elle prend le train. Aujourd'hui, elle va à Nice. Le soleil brille. Marie est contente. Elle regarde le paysage. Les arbres passent vite. Elle lit un livre. Puis, elle s'endort. Elle dort profondément. Le train s'arrête. Marie ouvre les yeux. Oh non. Où suis-je Ce n'est pas Nice. Elle a manqué son arrêt. Elle descend du train. La gare est petite. Il fait déjà nuit. Marie est un peu perdue. Elle doit trouver un hôtel. Elle voit une lumière. C'est un petit hôtel. Le nom est Le Rêve. Elle entre timidement. Un homme est à la réception. Il a un grand sourire. Bonjour, dit Marie. Je cherche une chambre. Pour une personne. Pour une nuit. L'homme parle vite. Marie ne comprend pas tout. Elle essaie de répéter. Chambre simple Demande-t-elle. L'homme rit gentiment. Oui, une chambre simple. Au deuxième étage. Marie reçoit la clé. La chambre est petite, mais très propre. Il y a un tableau étrange. Un chat avec des lunettes. Marie sourit. C'est une drôle d'aventure. Elle dort bien. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.